Ца го те цу адаманна ша и кхоьллина хилар тӀадамах? Ткъа иза къийсалуш ду шеца чӀогӀа, боху Дала. Шеца къийсалуш ду и адам ша тӀадамах кхоьллина долу. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. Ша кхолларан диц а делла, шен кхоллам биц а белла, шена масал далийра цо, боху Дала. قال من يحيي العظام وهي رميم. ДаьӀахк хьа а эцна, хьа кхайина, и чан дина цуьнах дӀаса а кхоьссина, хӀара хьан ден йийр ю, элира цо. Дала боху: قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. Ахьа алахь, и даьӀахк денъен верг АллахӀ Дела ву хьуна, дуьххьара ша и кхоьллина волу и даьӀахк. Массо а хӀуманца долу Ӏилма шена хууш волу. فهذا الكافر استدل بعقله الفاسد على إنكار البعث بتشبيه قدرة الخالق بقدرة المخلوق. Цу кепара эцу керстано масал далий, боху Дала. Харц масал далий цо, галдаьлла масал далий цо. Шен хьекъал масал ду цо далийнарг, даьӀахк хьа а эцна, яла а елла, якъаелла йолу даьӀахк хьа а эцна, хьа кхайина, чӀогӀа шен дагахь хьекъале масал далийна цо, хӀара хьан ден йийр ю аьлла. А дӀа ойла йо, и хьан ден йийр ю аьлла. Ткъа Дала цунна жоп делла: и денъен ерг мила ву хаьий хьуна аьлла. И дуьххьара кхоьллинарг тӀадамах, и шозлагӀа денъян кхин атта дац шена, боху Дала. Цу кепара цо ша кхоьллина волчун масал далий, цо кхоьллина йолчу хӀуманах. Иза Ӏовдалалла ю. И даьӀахк кхоьлла ницкъ бац цу АллахӀ Дела. Ткъа юха кхоьлла хӀунда бац цуьнан ницкъ? قال ابن جرير رحمه الله: فتأويل الكلام إذن أو لم ير هذا الإنسان الذي يقول. Ца го цу адаманна хӀара къамел деш долу ша, хӀара даьӀахк хьан ден йийр ю ша еллачул тӀаьхьа аьлла долу. أنا خلقناه من نطفة فسويناه خلقا سويا فإذا هو خصيم مبين. Аьлча ша кхоьллинера адам тӀадамах, юханехьа ша цуьнах хила ма-дезара куц-кеп долуш адам хилийтинера, ткъа иза шеца къийсалуш ду, боху Дала, хӀара юханехьа хьан ден дийр ду бохуш. Цу кепара и адам къийсалуш ду цу АллахӀаца, цуьнан хьукмаца. Цо тӀе ца ло цу АллахӀан шарӀ шена диъна долу, хӀокху шарӀица ваха аьлча, и хьан шарӀ тишделла, я и хьан шарӀ хан дӀаяьлла, я хьан и шарӀ дӀахӀоттийча нах кхетар бац, я керстанах реза хир бац бохуша, хӀуманаш леладеш, хьекъалца масалш далош, дӀаволло и стаг. ХӀинца хьалхе ду, тӀаккха вай я керстанах къобалдийр дац иштта кхидӀа а. Иза шадерриге галдаьлла, хьерадаьлла къамел ду. АллахӀ Дала къобалдеш дац иза. Цхьаллиг цхьана агӀор а, кепара. Иштта юха аят даладо хӀокхо: تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين. Цу керстанаха эр ду эхарт дийнахьа шаьш жоьжахати чу боьлхуш болу, шаьш дина долу ширк бахьанехь. Цу АллахӀ Дела вара аьлла дуй бууш. Баккъалла а тилар чохь ма хилла шаьш аьлла. Шаьш шу цӀуй, шу АллахӀца цхьаьна дӀанисбар бахьана долуш. АллахӀца цхьаьна дӀанисбарар таханлерчу дийнахь муха хуьлу? Демократи олий, парламент кхуллу. Демократи некъа хуьлу, парламент кхуллу. Цара хьукмаш доху. Цу кепара и хаьржина болу нах буй, эцу парламентехь охьахевшина болу. Цара маттаца схьа ца алахь а, амма шаьш еш йолу Ӏамалца, шаьш юкъадохуш долу хьукмаш дуй, цаьрца цу хӀораммо ша Дела ву бохург ду иза, шен Ӏамалца. Ша еш йолу Ӏамалца, аьлча ша дохуш долчу хьукмашца, цу хӀорах ша хаьржина ву къомо бохуш, охьа а хиъна Ӏаш волу стаг вуй, хьукмаш дохуш. Цу хӀораммо ша Дела ву боху. АллахӀа хьукмаш даийтина вайна. АллахӀа хьукмаш даийтина вайна. ХӀара хӀума дича иза ду шуна. ХӀума лачкъийча хӀара таӀзар ду. Зина дича хӀара таӀзар ду. Стаг вийча иштта до шуна. Къаркъа мелча иштта до шуна. Йохкар-эцар иштта хила еза шуна. Пачхьалкх иштта кхуллу шуна. Паччахь иштта хӀоттаво шуна. ТӀом балахь иштта ду шуна. Берийн хьакъ иштта ду шуна. Ден-ненан хьакъ иштта ду шуна. Гергарчу нехан хьакъ иштта ду шуна, цхьаъ верча цуьнан бахам иштта дӀасабоькъу шуна. Массо а кепара билгалдаьккхина, охьадиллина ду. Хьукмаш ду АллахӀ Дала схьадахкийтина, охьадехкина. Амма хӀокху наха къоман тхо хаьржина аьлла, демократи агӀор хьа а богӀий, охьа а ховший, цара хьукмаш доху шайгара. ХӀума лацкъийча хӀара таӀзир ду, хӀоккхул чу вул, зина мегаш ду, и шиъ а реза хилчхьана, къаьркъа мегаш ду хьайна, хьан эца, стаг вийча чу вуллу я хӀоккхул гӀуда туху. Ткъа паччахь иштта хӀотто, пачхьалкх иштта хӀоттайо бохуш, шайгара хьукмаш доху цара. Цу кепара АллахӀан шарӀаца, АллахӀаца къийсалуш бу уьш, АллахӀан шарӀ дӀа а доккхуш, шайн хьукмаш хӀитто цара, шайн шарӀ хӀотто цара. Цу кепара АллахӀан хьакъ къуьйсуш бу уьш, шаьш делой бу бохуш бу уьш. Цу кепара и нах тӀагӀут бу. Цу кепара и нах бусалба бац, дин чуьра арабевлла бу уьш. Цара шайна ма-тов ламазаш де, марханаш кхаба ца юкъа йовла. Хьаж цкъа а Ӏе шайна, цкъа а цигара цкъа а ца бохуш. Амма дин чохь бац уьш. ومن يقل منكم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم وكذلك نجزي الظالمين, боху Дала. Мила валахь шух аьлларг ша Дела ву АллахӀан гергахь, ша цунна жоьжахати лур ю, боху Дала. Иштта бекхам бо ша зуламхошна. Цу наха АллахӀан хьукман дуьхьала хьукмаш а дохуш, уьш охьахевшина Ӏар, шаьш делой бу бохург ду иза. Цундела АллахӀ Дала ша царна гуттаренна даиман Ӏазаб лур ду боху. И хӀума иштта схьаделла дезаш ду. Ибну Касир боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цу аятех: أي أن نجعل أمركم مطاعا كما يطاع أمر رب العالمين، وعبدناكم مع رب العالمين، فسووا طواغيتهم بالله تعالى في المحبة والتعظيم والعبادة والطاعة كالديمقراطيين وغيرهم من اللادينيين. Цу кепара боху Ибну Касир. Уьш дохко бевлла, цара боху: «Тхо муьтӀахь хила ма делира шуна, аша де бохучарна. АллахӀана санна муьтӀахь хилира тхо шуна. АллахӀ санна аша бохург дора оха. Цу кепара шу цхьатерра нисдира оха, безар тӀехь а, Ӏибадат дар тӀехь а, аша де бохург дар тӀехь а, ма де бохург дитар тӀехь а». ТӀаккха боху хӀокху шайхо: демократи бохуш долу хьукмаш хьадахар тӀехь а, иштта кхидӀа а, хьукмаш дахар тӀехь а. الذي يجعلون التشريع والطاعة للمخلوق. Цу кепара и хьукмаш схьадохуш болу нах буй, царна муьтӀахь хилар тӀехь а, уьш делой лецар ду иза. Юха и цара юкъадаьхна долу хьукмаш лардеш, уьш дӀахӀиттош, и хьукмаш дохийнарг, и схьалоьцуш, цунна таӀзарш деш болу кхинарш, церан белой, уьш шаьш делой бу бохуш болу нахана гӀо деш болу нах бу уьш. Цу кепара уьш ша иштта кест хуьлуш бу дин чуьра арабовлуш. Ша берриге а уьш ша тӀагӀуташ бу. Цхьаберш хьукмаш хьаладохуш, вуьйш и хьукмаш церан нахега лардойтуш. Цара лелош дерг хӀун ду аьлча, ФирӀавнца а, цуьнан эскаро а лелийнарг ду. ФирӀавно хьукмаш доху, цуьнан эскаро цо даьхна долу хьукмаш лардойту. Лар ца динарг а цара воь. Эцу кеппара таханлерчу дийнахь а ду. Демократин некъахула олий, нах хоржу, и нах эцу цхьана чоьчу охьа а ховший, цара хьукмаш доху. Цара даьхна долу хьукмаш лардойтуш нахега кхин нах бу, тоьпаш эцна. И нах церан гӀончой бу. ХӀара нах шаьш делой бу бохуш нах бу. Цара маттаца хьан ца ала, ахь хаьттича, ахь хьо дела ву боху аьлча, аса-м ца боху, эр ду цо. Аса-м ца боху со дела ву аьлла. Маттаца ца боху, хьайн леларца боху ахь иза. Хьайн Ӏамалца боху ахь иза. Хьан хӀун бакъо ю? АллахӀа даийтина долу шарӀ дӀа а даьккхина, кхин хьукмаш хӀитто. Хьо мила ву? Хьуна хьан елла и бакъо? АллахӀ Дала хӀума лачкъийча куьг даккха боху, ахьа, чу вал боху. Хьо мила ву АллахӀан хьукам хийца? АллахӀ Дала зина хьарам дина боху ша. Хьо мила ву и хьанал дан? Аша хьанал ма дина иза. Дан ма дац зина дича, шу хьукмехь таӀзар деш. Шайн Ӏадатехь гӀовгӀанаш ма йийр ю аша. боьха стаг гӀиллакх доцуш, иштта-вуьштта бохуш. Амма шарӀехь догӀуш долу таӀзар лур дац аша цунна. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, цо хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀан хьукмаш хийцар ша Дела ву бахар ду. Ткъа цунна АллахӀ Дала таӀзар лур ду. Уьш ларбеш берш тӀаккха харц, делой харц цӀуй ларбеш берш бу. Уьш ша берриге тӀагӀуташ хуьлу. И боху хӀокху шайхо, والله أعلم. فكثير من شبه المجادلين بالباطل قائمة على تشبيه المخلوق بالخالق تبارك وتعالى بالصفات أو تسوية المخلوق بالخالق في العبادة. Хьажал, АллахӀ ву хьаким. АллахӀ хьаким ву. Хьукам доккхуш верг. АллахӀан бен бакъо яц хӀума хьанал дан, хьарам дан. ХӀара хӀума дича и ду хьуна. ХӀара хӀума иштта делахь, зуда иштта ялош ю хьуна. Йитар иштта ду хьуна. АллахӀ Дала Къуръан чохь хьадахкийтина хьукмаш ду. Масала, зуда йиснехь, биъ баттахь 10 дийнахь Ӏийр ю аьлла. Зуда йитинехь, кхузза цӀанъяллалц Ӏийр ю аьлла. Зудчо хулъ яьхнехь, цхьаъ цӀанъяллалц я шозза цӀанъяллалц Ӏийр ю аьлла. Зудчун майра веллехь, масала, диъ шарахь биъ баттахь 10 дийнахь Ӏийр ю аьлла. Эцу кепара зуда ялочу хенахь ши теш хила веза, велий хила веза аьлла. Йохкар-эцар делахь, кара дӀасаелла еза, и долахь хила еза аьлла, шен бехкамаш бу цуьнан. Декхар луш делахь, иштта хила деза аьлла. Хьукмаш ду АллахӀ Дала дахкийтина. И АллахӀ Дала дахкийтина долу хьукмаш хийца йиш йолуш дац. Цхьаллиг цхьана агӀор кепара цхьа а хьукум. Нагахь санна АллахӀ Делан цхьа хьукум хийцинехь, цо ша долу хьукум хийцинарг санна ву иза. АллахӀ Делан хьукум хийцар иза ширк ду. АллахӀ Делан хьукум хийцар иза цо ша Дела ву алар ду. Цо маттаца хьа ца аьлча а, нагахь санна со ша шу Дела ву аьлла цхьамма къамел дахь а, цхьаммо а къобалдийр дац и. И гӀо ду ахь дуьйцург аьлла, нах цуьнах боьлур бу, хан кхин ю. Амма цо шен Ӏамалца боху ша Дела ву. Хьан дерзар хӀинца хӀара иштта хьукум ду шуна, тахана хӀара хьукум даьлла шуна, хӀинца тахана хӀара мегаш дац шуна. Я кхана хӀара мегаш ду шуна. ХӀора дийнахь таӀзираш хуьйцу цара. Ши шо тухучохь, масала, юха пхи шо тухуш хьукум доккху цара, я 15 шо тухуш доккху цара, юханехь кхо шо тухуш охьадоккху цара, шайна луург до цара цу хьукмашах. Амма АллахӀан хьукмаш ловзош дац. АллахӀан хьукмаш хьадаьхкина ду шарӀ. Эхарте кхаччалц ду уьш. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, веанчул тӀаьхьа цо АллахӀан шарӀ ду дӀахӀоттор долуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, диъна долу. Цо хӀун гойту? Даиманна шарӀехь баха безаш хилар. Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, ша веъча ша долу тӀагӀут дӀахьокхур долуш ду. Цо хӀун гойту? Бусалба наха тӀагӀут дӀахьакха дезаш хилар. Амма таханлерчу дийнахь бусалба нах хӀун деш бу? Цу жуьгташа, цу жаӀар динехь болчара хӀокху шайхо ма-дийццара. ХӀокху кху тӀехь дуьйцург и ду. Керла юкъадаьхна долу и хьукмаш, и демократи, кхидерг парламент бохуш долу. И хьукмаш бусалба нахана массарна чутеттина бевлла уьш. ХӀинца бусалба нах ша берриге а бусалба бу бохуш берш, царна муьтӀахь хила гӀерташ, уьш реза бан гӀерташ, эш бохучу кепара бо оха харжам, эш бохучу кепара хӀоттайо оха пачхьалкх, эш бохучу кепара хоржу оха паччахь бохуша, массо а агӀор царна муьтӀахь хила гӀерташ бу. ХӀаъ, дика ду, хӀума лачкъийча куьг оха ца доккху. ХӀаъ, дика ду, стаг чӀиран оха ца воь. ХӀаъ, дика ду, зина оха магадо. Дика ду, къаьркъа оха магадо. ХӀаъ, дика ду, зудий стаг цхьатерра ду, бохуша, АллахӀан ша долу хьукмаш хуьйцу цара. Цу кепара церан хьукмаш дӀанисделла, жӀаьлий, адамий мах цхьатерра болуш. ЖӀаьлий, массеран мах цхьатерра болуш дӀанисделла церан ша долу хьукмаш. Шайна луург до церан. ЖӀаьлий бакъо, тӀаккха хӀокхуьнан бакъо, АллахӀ Дала охьайиллина ю хӀоран бакъо. Стеган бакъо, зудчун бакъо, акхаройн бакъо, массо а хьукма АллахӀ Дала охьадиллина ду. Амма адаманна иза оьшуш дац, дезаш дац. Цундела и ца дезара, ца эшаро дуьнен чохь сийсаз бина уьш. Эхартана Ӏазабах хуьлуш ду царна. Цу кепара, АллахӀ Дела боху, и шаьш кхоьллина йолу хӀумаш ярий, АллахӀ Дала кхоьллина ма байца и нах. Цара шаьш АллахӀан сифаташ шайна схьа а эцна, дӀахӀиттина боху кхо. АллахӀан сифат ду иза хьукам даккха йиш йолуш хилар. АллахӀан сифат ду иза, хьукам даккха бакъо хилар. АллахӀан бен да дац, я яц и бакъо. ХӀокхара шаьш охьа а ховший, хьекъале бетош а йо, я хьукмаш доху. Цу кепара АллахӀан сифат шайна схьадоьхуш бу хӀорш. Цу кепара шаьш делой бу боху цара, цундела Ӏазаб хир долуш ду царна. Гуттаренна даиман цкъа а дӀа а ца долуш жоьжахати чохь. ХӀунда аьлча уьш тӀагӀуташ болун дела. Хьукам даккхар иза Ӏибадат ду. АллахӀан хьукман муьтӀахь хилар АллахӀан Ӏибадат дар ду, кхечо даьккхина долу хьукам цунна муьтӀахь хилар кхечун Ӏибадат дар ду. وهذا التشبيه هو الضال боху. И тера хилар дарий, и тера лелар, иза тилар ду. Аьлча и хьукам доккхуш, АллахӀ санна и хьукам доккхуш лелар иза тилар ду. والحيرة التي تاه فيها هؤلاء الحيارى إنما هي بسبب كفرهم وجهلهم بربهم تبارك وتعالى. Иштта хьере бу уьш, тилбелла бу уьш, галбевлла бу уьш, шайн и керстанал бахьана долуш, шайн жехӀлал бахьана долуш, шайн Дела, шайн Дела ца вовзар бахьана долуш боху хӀокху шайхо. فلم يقدروا الله حق قدره. АллахӀан хадо ма-беззара мах ца хадий цара. АллахӀан дан ма-деззара сий, пусар ца ди цара. АллахӀ ван ма-веззара къобал ца ви цара. ولم يعظموه حق تعظيمه. Иштта АллахӀанна сий ца ди цара дан ма-деззара. بل شبهوه وسووه بخلقه تعالى، تعالى الله عما يظن الظالمون علوا كبيرا. Цу кепара шаьш АллахӀаца цхьатера дӀанисби цара. АллахӀа доккху хьукам доккху, оха доккху аьлла. АллахӀа хӀума шена лиъча хьанал до, хьарам до, оха до аьлла дӀахӀиттина уьш. Цу кепара шайна луучу кепара таӀзираш яздо цара. Амма АллахӀан хьукам дӀа а даьккхина. Цу кепара АллахӀ Дала Ӏазаб лур долуш ду царна. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, муха боху: «ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا». ХӀун ду шуна? ХӀун леладо аша? Шу хӀунда ца хуьлу цу АллахӀан муьтӀахь? Ткъа цо кхоьллина ма ду шу, цхьа хан дӀаяьлча кхечу хене чу а догӀуш, кхечу хенан чу а догӀуш. Муха? Дуьххьара тӀадам хилла, юха дилха хилла, даьӀахк хилла, исс баттахь хуьлуш адам хилла хьо, цхьа хан дӀаяьлча кхин хан йогӀуш. Юха дуьнен чу даьлла хьо. Юха кхидӀа цхьа хан дӀаяьлча кхин хан йогӀуш, доккха хилла хьо, кога дахана, хабар дийца доладелла хьо, хьекъале хьан диъна, цег яьлла хьуна. Онда велла хьо, дӀахӀоьттина хьо. Ткъа хьо ас со аьлла дӀахӀоьттина, хьо и догӀу кхоллар хьайн бух бис а белла, Далла дуьхьал ваьлла, аса а догӀу хьукмаш бохуш дӀахӀуьтту. Суна а хаьа, хӀун дика ду, хӀун гӀо ду. Суна а хаьа, нах муха Ӏан беза, наха хӀун лело деза. Суна а хаьа, нахана хӀун дика хир ду. ХӀара хӀума дича и таӀзир ду хьуна, хӀара хьанал де, хӀара хьарам де, бохуш къамелаш до тӀаккха. ТӀадамах кхоьллина йолу хӀумано АллахӀна дуьхьал дӀа а хӀуттий, аса а до хьанал, аса а до хьарам, хӀара хӀума дича и таӀзир ду, бохуш хьукмаш яздеш охьахуу иза. Цу кепара тӀагӀут волий. Цу кепара ша кхоьллина волчу АллахӀна дуьхьал волу иза. Ша кхоьллина волчу АллахӀна муьтӀахь хила везаш волу, цуьнан хьукам лело дезаш волу, цуьнан шарӀ лело дезаш волу, муххале а цунна дуьхьал волий, шен хьукмаш доху цо, ша цхьа хӀума йолуш санна. Ша тӀадамах кхоьллина хилар дицлой. «لا تعلمون لله عظمة», бохург ду боху и тафсирехь. АллахӀан сийлалла ца хаьа шуна аьлла.